Pakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kapayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Anyat masapul mo, mare. Bigbigatan ngay may ka. Agsingira kaon, Marilena. Ay nawaw! Inbagakmat nga ano sampay nga urayan, maray. Naa, aginggat ka anaw nga agur-urayak, maray. Ayan yang ngarod nga iti maaramida, kat awampay mo ngarod kwartak. Unay kan, maray. Binarat mo lang arudan tilakok. Pagurayan dakmanan itinabayag. Ay, makauray ka kadibay. Makauma ti agur-uray tapno amaw. Nagkari ka idi abayadam adagaws. Ngamnay, awang magayam. Nagpatingga ka lang iti saaw. Na, grabe ka, may. Kaslasaan tangag gayam iti kastangar aramidam. Malogi akmet ano kasta akanayon, maray. Nay, di ka madanagan. Tabayadak today tanga utang ka. Ada pagbayad ka. Agam aguray ka pa ya. Kasta la kanayon. Ay, pangaasim ha. Di mo dadaulan ti ardaw ko, maray. Naa, siyak pa ti agad jas ita. Kasi ka lang arudan ti ada utang na. Ay nawaw. May sasupot man at tinapay, Jenny, nakong. Anya pa ay nanalina. Day talaang. Ay gayam. Agbinbinog kayo mat kanina na Helen itay agsapa nana. Hang, wala, tasaan mo nga min ang makaawawat day jay ababae. Nay, apay mat. Anya ti diyo nagkinaawatan nana. Oh, kunamlan asino mo nga agsasaaw. Manulaang mo nga jay utang ko kinkwana. Nasurok asa nga ribulaang. Ay nawaw. Ay kat bayadan yung aminan atap numalpasan nana. Amom, Jenny nakong, uray kayat ko abayadan, awan maaramidak. Tasaan pa'y asimang puti kwarta nga ururaya. Bayadam kano ti utang mo kinimanang. Nanang, hindi pa'y may saldaw a drama tilingdinggan niyaw. Wen atay sumatiliw-liwak. Napigsan sa amot unay. Mabali na pakapsutan niyaw. Ay nawaw. Sakto laang mat. Napiksamot nga ibagbagam dita. Ang mga nagreklamo na giti karnuba. No agreklamo da. Kaya't asawan day ta. Napasagidan da. Anya? Gusto laang ti kasta kinapigsana. Tapno mangag mo lang dagiti kumarek adina ammo ti agbayad. Barat lang arudan. Tiwad pa'y ngagbayad. Anyat ko na yun, nana. No anyat nangagmaw, isuday jayan gardaw. Mapangkaki DJ garden no ada aramidam ijay. Di mo pakibiyangan ti aramidak ditaw, ita isumat ti ragragsak kaw. Ni nanang mo. Ni Helen tagdengdengag iti dramaan niya. Isubot nga pa'y subakat. Ay nawaw, nakapikpik sa mo unay taradyonan. Napigsa ayamat. Sa tulaan mo't iti panagkunak. Mapan ka man kide iti ayanda, dulpaw. Apay. Ibagam nga ikapsot na basay. Utang is utang. Kung kuna na mo ta drama, dengdenggan na. Ha? Sikalatan ti mapanitayan ta. Kumarim mo't san ka di. Siga na. Diyak kaya ti mapandita balay da. Ang mga noan niya pa iti maaramid ko kang kuana. Ay nawaw. Iti andi agapungay. Basta. Anta ka di ti yung nagkinaawatan gagkayam. Ay aramidong latan ti bagbagap, dulpaw. Awanan ti adu asalud sound. Bayam, tagdengag iti drama no kayat na. Hindi ko matibibiyang mo. Wano, mapaspasagidan kamutan dita. Ay, saan At dun sa utang mo, adak amma. At tuyan ti sukagat gatangan nyo, Nana Helen.
Agyaman aklaunay, gininakaw. Mas daawak man, nana. Ay nawaw, anya ti pakas daawam. Uwan ata, tunggal agdangag kayo iti drama kat may papan iti utang. Ay wen, talaga agagara dayjay. Anya? Tapno mangag tigayim ko abarat at iwad nga agbayad. Kunaklakit, di nun alpasan day tanga isyo yun, nana. Kasano ko maamalpas, di na maamuti agbayad. Day talang agpaisaw, nana. Iso apasagidak man, bareng makarikna ka agbayad metan. Mano abulanan nga agururayak itibayad na. Naa, amo nga agdengdengagak iti drama. Gusto nanan, pag inanain nyo mamutila pahag ti kabalayo ha, ta drama may papan iti utang beton ti kanayo na dengdenggen nyo. Makauma. Naimbag ka pa, ita mauma ka. Jedad duma dita, di daamot mapasagidan. Na, adon sa magkaapayo. Dayjay alina ah. No adda ti utang na kinkananang, mapan mo singirin ni Jabalayda. Saan nakastapin na sagid amin? Hay na, namin anumatay na siningir kaw. Ngam talaga atiwad nga agbayad. No amok lang akas jay ti aramidon na. Jaklat ta kuman inlako dagiti lako kengkwana. Ay nananang, nasaysayat lat tano makisarita kayo maringkin kwa na. Saan kita tay tagpimpin na sagit aramidin nyo? Di mo man pakibiyangan ti diskartek si kagardaw. Amok ti aramidon. Hay, nalpas mo lang ti drama nga abangak. Agpada kayo kan kumarim Helen. Masapol anak ka loudspeaker wag dengeg kayo iti drama. Ay, wala. Ha, sa anak apa atew iti dayjay ako marek. Nya, Marik na kay apas pasagidanak. Babaan ka dagiti drama adengdenggen na. di drama may papan ka na kita utang. Isumura ka na yung tidengdenggenan. Ada utang mo aya. Ada utang ko ken ko na. Nasurok asa nga ribo lang may ngam no agsasao ka kasla itarayak. Naturod pa'y nga agpasagay. Tay sumamay ti pasagida. Katugangan arupat kwarta ken awan respeto na iti manugang na. Ha! Kunak to pa'y kat. Iso akagurguram ti drama adengdenggen na. Tamay sa kamat nga utangira. Umayak man nagistambay dito'y istormo, Jenny. Ay kauwan ana nalina. Intugot ko ti radyo. Ay nawaw. An-anon nyo nga itaradyo yung nana. Ay, adda abangak a drama, maipapan iti katugangan akagurgura ti manugang na. Ay nawaw. Hey, dinggan tayo ah. Bareng mangagmulaang dayjay a Helen. Ay oo na yan. Imbis asimple lang ti di yung nagkinaawatan, padakkalan nyo matan, nana. Ay wala, tasaan mo ngamin a makaaw-awat dayjay a babae. Ti utang mo nga minti makagapu, nana. No agbayad ka, di mayat, awan tirire. Hey, awampay nga ron ti kwarta nga ururayag may. Kat no nabayag matpiman, an anagururay ti gayem mo, nana. Agbayad ka mat nga minan, ta isupay mat apagpuunan namanan. Ay, at tadakan Gina. Aday ta, mangrugin ti drama at kayat ko adenggain. Nurse nga minti kayat yung para kan ni Joel. Aha! Si Kagayam, ti agdengdengag iti drama. Siyak nga raw, apay ka day. Apay ama siya pula pigsaam. Apay, napasagidan ka? Ay, drama laeng mo dayjay. Ay, wunan niya. Kasla si kamo laeng jay bida iti dayjay a drama. Kagurgura na kamat ti manugang mo. Saan ka day? Agbayad ka kay di iti utang mo. Tiwad abarat. Aday ka. Ha! Siya ti kalkalabanaw, ha? Ay, gusto dayta, nana Helen, nana Lina. Ha! Saan ka kabutang? Daytoy mati para kang ka.
na ikaw. Di ko nam ka day kat sanak abumalas. Dayta nana. Nakababain ka dagiti mablabas. Pangasiyo, ta saan adito istor ko ti pag-iskandaluan nyo. Aglisi ka dita, no di mo kaya ti mairaman, Jiday. Ay na, no kasta ti aramidan nyo, di kay latan umay dito istor ko, mangiramraman kayo umat. Awanin nagado tinakakita tinapasamak nanang. Okay lang, nangabak akmet ka. Nadanog ko tingiwat day di atiwad. Ay no, di kayo mabayin ni tikas tangar aramidin nyo. Ilablaban ko lang ti karbengak. Anyan tulagan, ti panunutin dagiti tao ang nakakita itinaramid yo. Amangan mo ibagada bakit kayong ngam awan mo't manak nakem yo. Oray pay. Na, No amula ang day di alina ti agbayad, di awan ko mati parikot mi ita. mapan kayo di balayda, tay jay kayong agsingil. Tiwad nga ron day di abarat. Panagkunayo ka di, at masulbar ti parikot yun, agpinpin na sagid kayo nanang. No agkinkin nabil kayo. Ay dawaw, naggapgapuan bakit? Ay, kita lang. Sa dino adita laang, api akastamot ang tangiwat mo. Asos, agdardara man. Ay, wawang bibiyang maudol po. Nagpiwas. Awan mo lang ti may tulong mo. Gusto pag naasip, taguli magkalata. Asos, dahita ti Jack kayat kin kakay. Ay, day tamot ti jak kayat kin ka, dulpo, manakibiyang kalaunay. Agsalsalod sudak laang. Tamangan mo inton madamdamakat san lang akas na ti mapasamakin ka. Ay, kabaila, ti bagay. Sus. Di kan makibiyang. Tamok mo lang. Ano maamuam, kat saan asyak ti kampiam. Am-amu kan dulpaw. Am-amu kaunay. Makamu ka man laangan. Naimbaglangan, tada kayo ti may gimatang tatadulpo. Apay ka de. Di yu ibabaon ni Nana Lina numabalin kat ibagayo asaan pay langom umay dito istor ko. Ay dawaw, apay mat. Una, tamangan aglaban dan tumanan ka ni Nana Helen dita sango. Nagapad ang amin kat dito istor ko di na minsan kat nagrigat da am anawa. Ano kasta? Tigayam kumari na tinakaapa na. Iso akas de tilangan na nagawid idi na minsan. Ay nawan tata, nakabutbuteng no agapada. Kaslada aso kan pusa. Awan ti agpaabak kadakwada. Naglokon dagiti at tao. Ti utang ni Nana Lina tinagrugyan ti apada. Tiwod ka nung agbayad. Idikwan, pinasagidan ni Nana Helen. Bimalas mo't daytoy Nana Lina, aging gaakasta, nagkinabildan tata. Ay, sa panarigat ya ganaon agpada naturay ti man anawan niya. Ay na, nakunayo pa ay tata. Isu abagbagaan nyo ti asawa yo. Ibagayo abayadan na ngamin ti utang na tapno malpasan. Amo kon Lina, Anya ti amom si kadulpaw. bayadam ngamin ti utang mo iti kumarem. Anya, Tapno malpasan Tapno awan pag-apaan yun. nagpulong da dyan Helen ken ka, anya. Ti Jenny, tinakadamagak. Nagkinabil kayo kano iti sangot istor na kat. Kasano ko maamakabayad kat awan nga rod kwarta. Ay kat agdiskitar kan Narigat agul-ulbot ko naktumat. Husto tay ko na ti drama. Utang is utang. Rumbang lang ang mabayadan. Kapasaan tinarabin na kanyak, No way! Ay, apo na ito. Agpakumbaba ka. Taday nga utang mo, tinangrugyan ti diyo na kinaawatan. Ibabam ti pride mo. Kasi katayan ti bidot. Kitaan nyo, ananang. Nagdingig kay ti drama. Pakapsutan nyo. Wan amok daytan. Nasayahat mo't no kasta. Na ameris ko dagiti bidot ko. Ay wang gayam, tiksam man ti manugang ko. Ibagam nga ipasyar na dagiti ubing dito'y balay. Sigurado kayo, nanang? Wan, kayat ko ang makita dagiti apu ko. No saan dak akagura ti asawam Ano da kayo siguro ti makisarita ken kwa na? Amangan no mapakawan na kayo. Ngata, Siguro, ipada siya, nanang.
Da kayo ti mangibagang agpasyarda dito eh. Tapno makapagbanding tayo mag. Bayada kunti utang ko, Mari Helen. Ay dawaw, agyaman naklaunay amaray. Adam ilaang gastusak. Ay, siyak ti rumbangagyaman ken kamaray. Ay, pasensya kan Italaang makabayad Ket tinapatag ako nakabayad kan. Ada igatang ko iti karni a pagsasangwan no agpasyar ti manugang ken apukaw. Kayat ka di asawan day ta. Okay kayon iti manugang mo. Wen maray, Napakawan na kan, Maray. wen maray, kasi na napakawanak mo. Mayatipan na kisarita na kanyak idi kalman. Nasaya mo nga rod no kasta, Maray. Di mabalindaman ay, di agnaed dito'y balayaw. Wen amaray. Tapno adamo laang kadwami Nakitak mo't nagturong ni Nana Lina ije balayaw manunggar daw. Bayadan na kano ti utang na kinanang. Ay kat nasaya at ano kasta? Naimbag man, tanalagip na? Un nga ron. Dahil dyan nga utang na tinangrugyan ti dida nagkinkinawatan ide. Tihiwad mo't ngamin ni Nana Lina. Naga daw arasun na no daduma. At least ita, adamot basit nagbaliwan na. Uray ni nanang, napasagidan mo. Iso nasayat mo tintipan nakisarita na iti manugang na. Aya, Wen, kinapudno na. Umay agpasyar da beya inton Sabadaw. ay kat mayat nagadalan da adwa tinapasamak. Sa di naman te papanam. Iti ayan ni Mari Helen. Nagpasyar ka no ti manugang na di tabalay da ita. Ay nawaw, kitaan nyo ang mga no agapa kayo ijay. Kat agawid kan tumanin ng agdardara tangiwat mo. Saan na mapasamak da itaan niya? Binayada kung ti utang ko kinkwana, lakay. Awanan ti magkagapaw tapno ag kinabil kami manayin. Siguradum laang. Na, awan da pa'y mo, Maray. Awampay nga rod maray. Ni Gardungay. Napan na ida sinabat maray. Tulungan nakman kiti nga aglutaw. Iso nga ron anasapa ak nga imay, Maray. Taamok nga agpatulong ka nga aglutaw. Igadaman nga rod taniyog maray. Awanan da dumag nga igad mo, Maray. Awanan maray, day talaang. Ay, tinasaya at agawid akpay nga rod, Maray. Mapan ko alaon ti igad may. Dakdakkel nga minday jay. Nabibiit ti agtrabaho no kwa. Tapno makaluto tamulaangan sakbay asumang pati manugang mo. Alaman nga rod maray. Agyaman aklaunay Ay, nawaw! Noan niya tin karim iti padam a tao, aramidam. Iti kasta, maliklikan ti apa. No nailawan ka man a nagbiddut, sika ti agpakumbaba. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.